najpre nanosimo Infallible Matte 24 časa tečni puder, koji je zbog svog dugotrajnog efekta vrlo pogodan za svečanosti. Nanosimo ga pokretima od sredine lica ka spolja, sunđerom za puder, i to utapkavanjem. Tečni puder nanosimo četkicom na kapke, a blagim pokretima prelazimo i preko ušiju. True Match Le Crayon korektorom u stiku izvlačimo linijice na površinu koju želimo da prekrijemo, a zatim ga četkicom razmazujemo pokretima od unutrašnjosti oka ka spolja. Preko celog kapka nanosimo sedefastu bledo roze senku za oči iz Color Riche Quad palete senki. Za nijansu tamniju roze senku nanosimo povlačeći liniju uz ivicu gornjeg i donjeg kapka. Najtamnijom nijansom iz palete izvlačimo liniju uz gornju ivicu kapka, praveći obli luk i zatim blendujući nežno nanete boje kako bi se senčenje kapka ujednačilo. Bela olovka za oči, izvučena uz unutrašnju ivicu kapka, poslužit će za odmorniji i bistriji pogled. Za naglašeno guste trepavice nanosimo maskaru Volume Million Lashes XS. A zatim Superstar eyelinerom povlačimo tanku liniju tik uz ivicu kapka. Obrve ćemo oblikovati uz pomoć Brow Artist Genius Kit palete za obrve, najpre nanoseći voštani deo radi dobijanja željenog oblika obrva, a zatim ih bojeći pratećom senkom. Na jagodice nanosimo ružičasto True Match Le Blush rumenilo, prelazeći četkom i duž jagodične kosti. Za ovaj romantičan wedding look izabrali smo Infallible dugotrajni tečni ruž u nežno roze boji. Prvo na usne nanosimo boju, a potom završni sloj za postojanost i osjećaj hidratacije tokom celog dana.